Pinilit eh, no? Pinilit kasi yung ano, tumayo eh, bumigay eh. Eh tayo mga makukunat na, hindi nila tayo kaya. Nakakaawa naman yan doon. Ayan, San Diego yan eh. 699 lang. Yeah. Bumili. Bumili ka pa. 20 plus 42 plus malagang Balye. Malayo. North yun eh. Balye, malayo. North. Pinaka-south kami. South, very close to Mexico. Only border. Yun lang. Nasa border Nasa border kami, yeah.